Ert tú frá Havn, ella hvat? Nei, eg eri frá Vestmanna. Vestmanna? Eg búgvi í Havn. Ok, ja. Ja. Tú, tað vit gera er at vit koyra, vit fara niðan Oyggjarvegin, koyra runt í rundkoyringini til Kollafjørð og so til Havnar aftur. Á, ja. Og eg spyrji teg um tína søgu frá, ja, nærmast frá tú var føddur, viss tú hevur okkurt at fortelja frá tá av, á, ja, og fram til í dag. Á, ja. So veit eg ikki, Leo, skal eg bara byrja? Hvat er tín søga? Hvat er mín søga? Ja. Tað er, ja. Tú veitst hvat, tað er sum hjá nógvum øðrum, trúgvi eg. Eg eri føddur og uppvaksin í Havn. Ja. Bæði foreldrini hjá mær frá Mykinesi. Ok. Tey fluttu til Havnar í 59. Eg eri uppvaksin beint her yviri í Svanga. Tað, man kallar tað Brøttalíð, nakrar líðir her, Fagralíð, Grønalíð, Brøttalíð, Brøttalíð tað mittasta. Her eri eg føddur og uppvaksin. Eg havi gingið sjey ár í skúla. Álvara? Sjey ár í skúla. Eg stakk av í skúlanum, ella, eg veit ikki, um eg blakaði, men, nei, eg stakk av í skúlanum, sjeynda klassa, 14 ára gamal. So fóru vit við línubáti til skips, yvir til Funnlands, yvir til Kanada, Grønlands. 14 ára gamal? Ja. Ja. So var eg fýra ár til skips, ok, ja, sum fiskimaður. So fór eg á stýrimansskúla, sum 18 ár, og til skipsførara. So eg var liðugur skipsførari, tá eg var 21 ár. Og so bleiv eg ansettur hjá Maersk, Maersk Line A.P. Møller. Ja. Og so byrjaði eg sum stýrimaður umborð á einum stórum bindiskipi, tá eg var 21 ára gamal, sum stýrimaður. Sigldi runt í øllum heiminum. Men tað gjørdi eg bara tvey ár. Eg bleiv eitt sindur, eg havi altíð verið áhugaður í ítrótti, og bleiv eitt sindur betri miðal til fótbólt, sum fótbóltsmaður. Og tá var alt hetta hallóið, sum kom tá við Landskrona, og landsliðið kom upp í altjóða kappingar og sovorðið nakað, og so eg kom á landsliðið eisini. Eg havi spælt sum, eg havi verið málmaður hjá HB í nógv, 300 dystir havi eg spælt. 300? Ja, á fyrsta liði hjá HB. Ok. So eg byrjaði eisini at spæla fótbólt sum sjey ára gamal, og tað havi eg gjørt ígjøgnum alt lív. Eg haldi, eg spældi síðsta dyst fyri trimum árum síðan í aðru deild hjá HB. Hvat gamal ert tú nú? Eg eri 54. Ok, so, ja, sum 51 ára gamal, kanska. Ja. So Maersk hevur tað verið, ja, so hjá Maersk, so sigldi eg út, men tað var bara tvey ár. Og so fór eg upp á land. Eg seldi bilar, ofta tá eg var heima í ferium, tá eg sigldi út, so bað Eivind meg her uppi í Reynisfjørð, Toyota. Akkurát sum, ja, ja, Land Cruiserin her. Ja. Eg havi selt nakrar av hasum her eisini gjøgnum tíðina. Tá í bestu tíðini, 89, alt, beint áðrenn krakkið 92. Tá seldu vit nógvar bilar. Eg minnist tann besta dagin, tá seldu vit 13 bilar. So bilseljari, og so ringdu tey frá fiskasøluni av eisini. So bleiv eg ansettur til Birgit Danielsen á fiskasøluni. Og har vit høvdu ábyrgdina av øllum ferskfiski, sum bleiv útfluttur í Føroyum, og so seinni so fekk eg ábyrgdina av teimum størstu kundunum í Europa, í Týsklandi og í Fraklandi. So eg havi arbeitt eisini sum útflutningsseljari, altso innanfyri marknaðarføring og sølu í nógv harrans ár. So eg havi ferðast øgiliga nógv runt heimin og selt føroyskar fiskavørur. Ok. Og aftan á tað so startaðu vit okkara egnu fyritøku, og hana høvdu vit í 10 ár. Vit høvdu fyritøku í Føroyum, vit høvdu fyritøku niðri, vit høvdu eina fyritøku í Spanien. Men tá ið alt hetta hallóið kom í 2008, 2009, tá bleiv tað verri tíðir, so vit máttu simpelthen bara lukka niður. Tað gekk ikki aftan á 10 ár, tá høvdu vit selt fyri 2 milliardir, haldi eg, gjøgnum øll tey árini, av fiskavørum runt um í heiminum. So havi eg arbeitt á Kósini eisini sum søluleiðari. Klaksvík? Ja, ja, tvey ár. Og so fór eg upp í politikk eisini í 2002. Men eg sat í býráð, Tórshavnar býráð í fýra ár, frá 96, ja, til 2000. Tá sat eg í Tórshavnar býráð. Og eg stillaði upp til politikk í 2002. Eg var einaferð eykamaður í 96. 2002 bleiv eg valdur inn fyrstu ferð í Løgtingið. 2004 bleiv eg formaður í Sambandsflokkinum. Og 2008, 26. september, bleiv eg løgmaður Føroya. Og eg var løgmaður Føroya allar kreppuárini, 2008, 2009, 2010, 11, 12. Ja. Ta ringu tíðina, bankarnir fóru á heysin og sovorðið nakað, og tað var strævnar tíðir, keðiligar tíðir. Tá kundi man ofta sita og seta seg bara í gráti, tí at tað var so hart. Tá bankarnir fara á heysin og fólk missa pengar og alt tað har. Ja. Men so endaði eg sum løgmaður í 2015. Ja, tað gekk, ja, tað gekk øgiliga væl, faktiskt, øll árini frá 2004 hjá Sambandsflokkinum. Vit hava verið alla tíðina størstu flokkar í Føroyum. Eg haldi, vit hava verið størsti flokkur meginpartin av tíð. Ja. Hvussu til 2015. Og tá fingu vit so ringt val. Men so politikkur hevur myndað ein stóran part av lívinum eisini. Tað hevur verið uppgangstíðir í lívinum og niðurgangstíðir, sum hjá øllum øðrum fólkum, ha? Akkurát. Eg havi góðar hendingar og vánaligar hendingar í lívinum, sum mann hevur lært av. Eina ferð Landskrona, tað var ein ring hending. Tá skuldu vit spæla móti Jugoslavia við landslið, føroyska landsliðnum. Og vit høvdu heimavøllin í Landskrona, tí vit høvdu ongan grasvøll í Føroyum tá. Ok. Og tað var ein graslíkivøllur, og alla, vit høvdu ein graslíki, ein vøll. Tá skuldi mann spæla gras, ja. Ja. So vit høvdu Landskrona, tað var tann tíðin, tá vit vunnu Eysturríki og alt, tað var eitt sindur svakt innanfyri fótbólt í Føroyum. Men tá vit skuldu, beint áðrenn vit skuldu spæla móti Jugoslavia, tann morgunin vit vaknaðu, tá ringdi telefonin, og tað var ein keðilig uppliving. Tann stemman, sum var í hinum endanum, tað var systir mín, hon segði, at pápi, teir vóru blivnir burtur. Teir høvdu verið á fjalli í Mykinesi, og báturin var farin undan teimum, báturin var sokkin, so at tann morgunin fekk eg at vita, at pápi mín var burtur, og svágurin hjá mær var burtur, og maður fastur mín hjá mær var burtur. Men fýra aðrir komu aftur aftur. Tá, tað var tann harðasta, tað var harðasta periodan í lívinum hjá mær. Tá morgunin, tá mann fekk at vita, tí at mann hevði roknað við at sleppa at byrja inni og í mál, og altso í málinum, heldur at fáa tað góða besked tann morgunin, men tá fekk eg at vita, at allir teir vóru mistir, druknaðir á veg til bygdina í Mykines, teir høvdu verið á fjalli, so báturin var sokkin. Tað var ein øgiliga keðilig og hørð hending, sum mann allíkavæl lærir nógv av. Men tað er altíð svárt at missa fólk, sum tú elskar. Tað kenna øgiliga nógvir føroyingar til í veruleikanum. Tað kenna tað? Ja, tað gera øgiliga nógvir føroyingar kenna til tað. Eg plagi at nevna tað reint politiskt, at bara í ferðsluni her, sum vit koyra her, bara í ferðsluni her eru eini 270 føroyingar deyðir síðan 1970. 80% av teimum eru ungdómar, ja, millum 18 og 25 ár. Ja. So viss mann ímyndar sær, at tvey ella trý flogfør vóru dottin niður í Sørvágsfirði, fullir av ungdómum, føroyskum ungdómum umborð, tað er tað, sum ferðslan hevur kostað okkum síðan 1970. So tað eru øgiliga nógvir føroyingar, sum hava roynt, nógvar familjur, sum hava prøvað at mist synir, døtrar. So tað eru nakrar upplivilsir, haldi eg, sum gera, at tú lærir nógv í lívinum, tú begynnar ikki at hugsa nógv um smátingini í lívinum, skeldast um smáting og sovorðið nakað, at, veitst, tú sært stórt uppá. Halló, halló, kom víðari, ja. Tá ið tað er mótgangur og sovorðið nakað. Og sjálvandi, sovorðnar upplivingar kann man gott vera fyri uttan, haldi eg. Tað var strævin tíð. Tað var ein ring uppliving. Ellers havi eg havt óalmindiliga nógvar góðar upplivingar. Bæði við tá tú fært synir og blívur pápi og alt tað, sum tú hevur vunnið, og í ítróttinum sjálvandi. Har havi eg vunnið nógv. So tað er, men spennandi tíð, sjálvandi, tá tú kemur heilt har upp og blívur leiðari fyri eitt land, altso løgmaður, tá fært tú øgiliga nógvar upplivingar við á vegnum, og tú møtir øgiliga nógvum fólki av ymsum slag, ja, bæði ókend og kend fólk. Lívið hevur sjálvandi lært meg tað, at hvat tittul tú hevur her í lívinum, er fullstendiga líka mikið. Er tað tað? Fullstendiga líka mikið. Menniskju eru menniskju, vit eru øll líka. Tað eri eg so púra sannførdur um. Tað havi eg sikkurt verið alt lív. Eg havi ongantíð sum so hugsað um tað at hava ein tittul. Tað er hvussu tú uppførir teg. Tá kann man siga, hvør man er, ja. Altso, ja, viss man uppførir seg væl og er, tað er tað viktigasta í lívinum, tað er, at man uppførir seg væl og behandlar onnur menniskju við virðing og er vinarligur, og er vinarligur móti øðrum fólkum. Ja. Og behandlar tey so, sum tú sjálvur vilt verða behandlaður. Ein tittul ger teg ikki til eitt betri menniskja. Ein tittul ger teg heldur ikki til eitt verri menniskja. So á ein ella annan máta, eg veit, altso, tað er nakað spesielt í Føroyum, at vera føroyingur, haldi eg, og tað er tað, sum eg, tá eg møti útlendskum gestum og sovorðið nakað. Eg havi havt so ræðuliga nógv fólk á vitjan í Føroyum, bæði tá eg var í fiskasøluni og sovorðið nakað, nógvar gestir henda vegin, og øll eru so øgiliga imponeraðir yvir, hvussu fyrikomandi Og hvussu óformellir føroyingar eru. Ja. Ja, tað er tað. Altso, føroyingar eru óformellir upp á allar mátar, og tað dámar mær øgiliga væl. Tað haldi eg, vit skulu vera óalmindiliga stolt av, at vit behandla fólk, ikki bara tað, at vit statistiskt eru eitt fólk, at vit eru mest líka, tá tað kemur til, vit snakka um fátækradømi, fátækraváða og alt hetta her, ja. Vit eru mest líka, tá tað kemur til inntøkur og sovorðið. Men tað, at vit eru óformell, at vit tosa ikki niður ella upp til, haldi eg. Vit behandla hvønn annan, haldi eg, ógvuliga rímiliga. Og ikki so formelt. Tað haldi eg er ein styrki hjá føroyingum. Ok, men vilt tú fortelja mær tað sama við politikarhattinum tá? Ja. Hvat er tað? At Vilt tú fortelja mær tað sama við, altso, vilt tú sum, ja, kanst tú siga tað sum politikari, at vit tosa øgiliga, behandla Ja, tað haldi eg virkuliga, vit gera. Ja. Eg sigi ikki, at tað kemur upp til ein væl, altso, politikkur kemur upp í sovorðið nakað. Tað kann gott vera, tað kann gott vera virkað til harðligt uttanífrá. Ja. At man er harðligur móti hvørjum øðrum og sovorðið nakað, og kanska tosar eitt sindur kantut, og onkur følir seg stoyttan og sovorðið nakað. Men fólkaræði, tað at fáa nakrar góðar loysnir, tað at fáa konstruktivar loysnir fyri øll, sum búgva í landinum hjá okkum, so ert tú noyddur til at hava ósemju. Politikkur er fyltur við ósemjum, og hann er fyltur við konfliktum, og tú kanst ongantíð gera øll nøgd. At tað vil siga, at tá tú fert inn í politikk, so skalt tú bara gera tað púra greitt, at tú kann gott vera populerur eina tíð, men so ert tú ópopulerur eina aðra tíð. Tær loysnir, sum tú velur, tær loysnir, sum tú tekur, tær vilja ongantíð vera populerar fyri øll fólk. Nei. At tað vil altíð vera onkur, sum er illur, keddur, vónsvikin av teimum dispositiónum, sum tú gert. Og longri tú bevegar teg upp í systeminum, harðari ert tú í veruleikanum. Tí at vit hava ein nærleika í føroyskum politikki til, tú ringir til mín. Kann eg koma eftir tær? Eg sigi, oh my God, ok, altso. Viss tað var í New York, ja, og so, oh my God, hvat hendir her, ja? Ja. Altso, tað vísir, at avstandurin millum teg og meg ikki er ræðuliga langur í veruleikanum. Altso, og tað er ein styrki. Tað er ein styrki, men tað kann eisini sjálvandi, tá tú fert út, alment, tú fert út og skalt hava frí og sovorðið nakað, so koma fólk til tín øgiliga nógv og tosa um politikk. Ja, hvat, tað er alla tíðina. Ja. Hví gjørdi tú hatta? Hví gjørdi tú hitt? Og sovorðið nakað, og tað er eisini fínasta í ordan. Og eg havi fyri so vítt ongantíð havt nakað ímóti tí, tí at eg havi brent fyri politikk, tá eg fór inn í politikk, tí at eg brendi fyri tí, og tað er óalmindiliga stuttligt at kunna gera nøkur ting, sum tú sært eru betri, at tú fært tað betri upp á ein ella annan máta. Og tað er líka mikið, um tú ert frísk, ella tú ert sjúk, ella hvat tað er, so kanst tú sum politikari ávirka lívið hjá fólki. Tú kanst ávirka lívið hjá fólki øgiliga nógv. Og eg havi enn ikki møtt politikara, líka mikið hvønn lit hann hevur, hvønn flokk hann hoyrir til, sum ikki vil tað besta fyri Føroya fólk og fyri Føroya land. Men tað er, tú ert øgiliga tætt her í Føroyum, 92.000 fólk. At tað er sum ein gøta onkustaðni, ja, New York. Tí er tað øgiliga tætt, og føroyingarnir, okkara forfedrar hava verið vanir at arbeiða saman fyri at kunna klára seg. Tú kanst ikki vera í sjálvdrátt. So at vera politikari í Føroyum er, tað er spennandi. Tað er óalmindiliga spennandi. Tað er góðar løtur, og tað er so sanniliga eisini keðiligar løtur. Men hvat arbeiði er ikki, hvat arbeiði er ikki tað? Altso, hvat er ikki, øll arbeiði hava góðar dagar og vánaligar dagar. Tað sleppur man ikki undan. Tað sleppur ikki undan, tað er so við øllum, líka mikið hvat man fæst við. Alt er ikki altíð stuttligt. Tað er hvussu tú ert sum menniskja, tað er hvussu tú taklar mótgongd. Tað er hvussu tú taklar umgevnast. Hvussu taklar tú menniskju, altso. Og tað sær man ikki væl saktans tey, sum fara allan vegin, eisini í ítrótti og vinnulívi, politikki, hvat veit eg, altso. Tey duga væl at takla broytandi umstøður og eru adaptable og eru broytingarsinnaði og hava evnina til at umstilla seg skjótt. Altso, av upplivingum, tú fært. Altso, bæði tá tú ert í ítrótt við landsliðnum, at tú ferðast út í lond, tú spælir móti teimum stóru londunum og sovorðið nakað. Í politikkinum, tú møtir eina rúgvu av leiðarum, fund við Hillary Clinton í Grønlandi, Sergei Lavrov, russiskur uttanríkisráðharri, eg havi fund við tey, við Arktiska ráðnum og heilsar upp á allar hesar stjórnarleiðarar, eina Bill Clinton, Barack Obama, teir uppi í forsætisráðharrar í Íran, Írak, í høvuðsborgini New York, og tað havi verið fimm ella seks ferðir. Tú heilsar upp á øgiliga nógv fólk, kemur at kenna nógv fólk, sum danska statsministar og sovorðið nakað, sum man er komin saman við og sovorðið nakað. So tú kemur at kenna øgiliga nógv fólk, og kontaktflatan er øgiliga breið. Men sum eg segði áðrenn, at titulin er einki í sær sjálvum, tað er hvussu tú ert sum menniskja, hvussu tú behandlar onnur menniskju. Ja, hesir heimsleiðararnir, sum tú hevur møtt og so, hvussu heldur tú tey uppliva sítt arbeiði? Heldur tú tey hava sama máta sum tú, at tey vilja broyta lívið hjá fólki til nakað betur og Ja. Ja, tað ivist eg ikki í. Ok. Tey eru óalmindiliga, tey brenna ordiliga ígjøgnum. Ja. Tú følir tað, tá tú ert saman við teimum, hví tey sita har, tey sita. Tey koyra, altso, tey, ja, tey síggja ikki forðingar. Nei. Altso, forðingar eru ein býur í Kina. Ja. Tað eru møguleikar. Altso, hvat fer man eftir her? Og tey eru lynandi gløgg, uppfata problemstillingar øgiliga skjótt. Og tað gert tú, tá tú verður leingi í politikki. Altso, viss tú hevur ein problemstilling, gevur mær problemstilling upp á ein ella annan politiskt mál ella sovorðið nakað, so hevur tú nakrar royndir, at tú ert øgiliga skjótur at sortera alt tað óneyðuga, óljóðið frá, og there's the beef. Altso, amerikanarar siga, "Where's the beef?" Altso, viss tað er klár problemstilling. Hvar er hetta problemið? Ella hvar er hetta avbjóðingin? Og tað hava teir leiðarar, sum eg havi møtt, bæði í politikki og vinnulívi, sogar eisini innan fyri ítrótt. Altso, toppvenjarar, sum venja stór lið og sovorðið nakað. Eg siti sjálvandi eisini í hobbyini, so siti sum formaður í Havnar Bóltfelag, HB. Og so siti eg í einari europeiskari nevnd eisini, sum eitur ECA, European Club Association. Har sita umboð, stjórar, presidentar fyri øll tey stóru feløgini í Europa, sum hava verið í Champions League og sum hava verið í Europa League. Vit møtast nakrar ferðir um árið eisini, og so fert tú til dystir og sovorðið nakað, tað taka vit í Onglandi og sovorðið nakað, og tá, tað vil siga, tú ert saman við leiðarum av teimum stóru fótbóltsfeløgunum í Europa. Og so lærir tú eisini, hvussu takla teir ein fótbólts, hvussu keypa teir ein fótbólts, hvat budsjett hava teir at arbeiða við? Ja, til dømis, onkur sum man situr og arbeiðir við, altso, teir hava budsjettir til dømis til 4 milliardir, 5 milliardir krónur, sum teir kunnu keypa leikarar fyri í ár. Ja. Til hesar stóru kappingarnar, sum tú hoyrir um Liverpool, Chelsea og United, hvat veit eg, ja. So tú kennir hasar fýrarnar, sum sita og keypa sær spælarar inn. Ja. Og brúka allar pengarnar upp á. At tað er, tú kemur at kenna nógv fólk, sum eru í ovasta hierarkinum og sum hava eina leiðslufunktión. Og tað, sum mær dámar øgiliga væl við tí, tað er at læra, at lurta. Ja. At læra frá sovorðnum fólki. Tí tú fangar teg sjálvan í tí, tá tú hevur verið leiðari leingi. Eg havi verið leiðari leingi. Eg havi verið leiðari í politikki, eg havi verið leiðari í vinnulívi, eg havi verið leiðari í ítrótt. Leiðsla er nakað, sum fascinerar meg. Tað at leiða menniskju. Hvussu gert tú, hvussu fært tú tað besta burtur úr menniskjum? Hvussu fært tú eitt hold at fungera? Hvussu blívur tú føroyameistari í fótbólti, til dømis? Hvat skal til? Hvussu velur tú fólkini út fyri at blíva best, sum vit blivu síðsta ár? Altso, hvussu gert tú tað? Tí at tað er altíð eitt apparat rundan um. Tað er ongantíð bara fótbóltsliðið, ella bara hasin. Tað er altíð eitt stórt lið, altso, tú skalt gera nøkur annarleiðis ting fyri at fáa øll út optimalt. Og leiðsla fascinerar meg øgiliga nógv. Eg eri interesseraður av leiðslu. Hvussu blívur mann góður leiðari, heldur tú? Ja, tað er eingin universal uppskrift upp á tað, men eg trúgvi, at tú skalt dáma, elska menniskju. Tú skalt dáma menniskjur, dáma at vera saman við menniskjum, dáma at samskifta við menniskjur og síggja menniskjur vaksa. Síggja, fáa tað besta. Sært tú, øll menniskju hava evnir. Og viss tú fært nógv fólk samlað Hvussu fái eg tað allarbesta burtur úr hesum liðnum her? Og hvussu motiveri eg hesi menniskjuni til at gera sítt allarbesta fyri einum ella øðrum máli, sum vit seta okkum saman, ha? Soleiðis at tey ongantíð føla, at tey eru tilsíðusett, og at tey ongantíð føla, at teirra resursur verða spiltir. Tey føla seg virðismett, veruliga virðismett, ikki bara í teoretiskum terms, men at har er ein leiðari, sum gongur á odda, setir eitt klárt mál upp og sigur, og klárar at visualisera, at í 2020, ella 2030 til dømis, tá vit koyra her, hvis vit høvdu koyrt her um 10 ár, tá brúka vit onga olju. Keypa slett ikki olju inn til Føroyar. Slett ikki? Nei, um 10 ár, hvis tú setur eitt mál. Á, ja, ja, ja. Altso, so brúka onga olju, so brúka bara vindmyllur, vatn. So spara vit 600-700 milliónir í olju. Tað sum keypa olju fyri um árið og brúka tað til reina orku í staðin fyri, ja. Ja. Altso, vit kunnu gott gera tað, og tað vil siga, ein leiðari skal altíð megna at visualisera, at tá ið vit koyra her í 2030, tá brúka vit ikki olju meir. Og tá behøvist tú ikki at stýra bilin her. Tá er hann automatiskur. Altso, tá er, altso, framtíðarscenariið upp á tað er, her er eingin larmur tá, og tað er púra friðarligt, tá vit koyra. Tú heldur slett ikki róðrinum, tú heldur ikki bremsunum. Bilurin koyrir sjálvur til Havnar. Tí tú tastar tað inn. Men vit koyra ein rundtúr her, og so koyra til Havnar. Ja. Og tað er bara framtíðarscenariið upp á, hvussu síggja Føroyar út um 10 ár. Altso, tað er tað, sum ein leiðari skal megna. At fáa onnur fólk spent upp á, at tá ið vit eru her, tá verður tað nógv betri. Tá verður tú ordiliga nógv glaðari. Tú verður glaðari, enn tú ert í dag, hvis vit náa málini saman. Og tað er líka mikið, um tað er fyritøka, ella ítróttafelag, ella hvat tað er, ein felagsskapur av einum ella øðrum slag. Tú skalt klára sum leiðari at fortelja, at vit eru noydd til at gera nakrar broytingar, tí at menniskjur hata broytingar. Ja. Altso, tey hata broytingar. Menniskjur vilja, vit vilja so gjarna vera trygg. Vit skulu vera trygg í øllum, og vit mugu bara ikki broyta nakað. Men tann leiðarin, sum kemur inn og sigur: "Hygg, veitst tú hvat? Eg veit tað væl, at tit eru bangin. Eg veit, at tit eru bangin. Eg eri eisini hjartskiptur. Men eg dugi virkuliga at síggja, at hvis vit fara handan vegin at gera tað her, so dugi eg at síggja, at vit fáa tað øll betri. Vit fáa tað faktiskt tryggari. Vit verða ótryggari í okkara arbeiði, í okkara uppgávum, hvis vit ikki koma har til." Tann leiðarin, sum klárar tað, tað er tann góði leiðarin. Tann, sum klárar at motivera. Tað er so nógv fólk, sum fara til arbeiðis hvønn morgun, eisini í Føroyum, sum sita og hugsa: "Eg fari til arbeiðis nú. Eg brenni ikki fyri tí, sum eg geri." Og leiðarin hjá mær, hann fornærmaði meg, og hann gjørdi nøkur ting, sum kanska niðurgjørdi meg eitt sindur, so at eg misti alla mína motivatión at arbeiða. Eg eri noyddur at fara til læknan nú, tí at hann hevur stressað meg so nógv, hesin her ókompetenti leiðarin, sum ongantíð skuldi fingið slips uppá. Hann hevur simpelthen stressað meg so nógv, at nú fari eg um á apotekið. Her er okkurt rævruskandi galið við mær. Eg blívi stressaður á mínum arbeiðsplássi. Og tú kanst trúgva, at tað eru nógvir leiðarar, eisini í Føroyum, sum ikki fáa tað besta burtur úr sínum fólkum. Og tað er ein kempimissur av resursum. Altso, tú missir so nógv við at plasera tey forkertu fólkini á teir viktigu postarnar. Ja. Og tað er nakað, sum vit kanska hugsa. Og ofta nú hugsa vit nógv for lítið um, hvussu viktigt tað er, at tá man leiðir fólk, at man fær tað besta burtur úr teimum, og at man behandlar tey til eina og hvørja tíð við virðing, og sær umgangandi, hvis tað er onkur, sum mistrívist totalt, at man leggur merki til sovorðið. Men fyri at leggja merki til sovorðið, at menniskjur stríðast í einum bólki, so skalt tú eisini vera menniskjakennari. Tú skalt dáma menniskjur, elska at vera saman við menniskjum, og dáma væl at samskifta við menniskjur og fáa tað besta burtur úr menniskjum. Tað er alfa og omega í leiðslu. Um tað er leiðsla her og nú, tað er strategisk langtíðarleiðsla, tað er deilmál, sum tú setir tær, so mást tú síggja, hvussu tíni fólk trívast, hvussu tíni fólk hava tað, og um tú fært tey at vaksa, ella tú fært tey til at minka, ella tú fært tey til at bara vera líka glað. Heldur tú, at hesi evnini eru viðfødd, ella kann man sum supernarsissist blíva ein empatiskur leiðari, ein góður leiðari? Ella man kann læra tað? Helst ikki. Nei, nei, tað er nei, tað er nei. Nei, nei, tað er ikki, nei, tú kanst ikki bara fara á skeið, so blívur tú leiðari. Nei, altso, tú hevur frá vøggu av nakrar eginleikar. Ja. Tað er eingin ivi um tað. Sjálvandi gert tú betur við at fáa ta fakliga útbúgving og sovorðið. Tað er eingin ivi um tað. Men hetta her við narsissistum og egoistur og sovorðið nakað. Eg eri ikki samdur. Altso, eg eri ikki ordiliga samdur við teimum. Tað eru nógvar bøkur skrivaðar, tað eru nógvar lærubøkur og sovorðið nakað. Men eg trúgvi, eitt sum sermerkir toppleiðarar, teir hava ein øgiligan arbeiðsinnsats. Teir hava ein, altso, teir arbeiða kolossalt nógv, og teir ofra seg nógv. Altso, 8 tímar arbeiðsdag. At tá kunnu teir smílast, tá. Altso, tú veitst, hví skal eg fara niður í hálva tíð, ja? Ja. Tað er nakað, sum er viðføtt, trúgvi eg. Eg trúgvi øgiliga nógv av teimum tingunum, tað at hava eina knallharða arbeiðsdisiplin. Eg trúgvi, at nógv av tí er viðføtt. Um tú tímir at gera ein innsats ella ikki. Altso, tað er, at tú megnar at fáa tað innara teg at brenna, at motivera teg sjálvan. At simpelthen brenna fyri tí, sum tú gert. Og at gera tað, just do it. Ikki síggja forðingarnar. Viss tú fært eitt hugskot, far eftir tí. Ger tað. Ikki sita tey næstu 10, 20 árini og hugsa um, hví tú ikki ger tað. So tað vil siga, tað mótið til at gera feilir, ikki at eydnast. Tað er so ræðuliga stóran týdning, hetta. Tað er so óalmindiliga stóran týdning. Vit vóru niðri í Ísrael nú fyri kortum, uttanlandsnevndin hjá løgtinginum. Vit fingu so døgurðakvøldið saman við einum av ráðgevunum hjá tí ísraelsku stjórnini. Ísrael er eitt av fremsta landi í gongdsetandi gransking og innovatión og nýmenning. Ja. Silicon Valley hevur verið fremst. Ja. Hesin her fýrurin var ráðgevi. Hann sigur, at í Ísrael, um ein maður ella ein kvinna startar eina fyritøku og miseydnast, tað verður ongantíð sæð niður upp á hann. Tað verður ongantíð sæð niður upp á hann. Alt systemið rundan um lyftir hann upp aftur aftur. Og sigur tað, at nú hava vit gjørt tær royndirnar, og hon skal koyrast í gongd aftur, aftur, tí at tað eru so fá menniskju, sum tora. So eru fá menniskju, sum veruliga fara eftir tí, at tað er egna fyritøku, gongseta og sovorðið, ja. At tann kultururin er ikki at happa hvønn annan, sjálvt um tað miseydnast. Ja. Og at tosa um hvønn annan negativt, so. Teir tosa bara positivt um ígongdsetarar í Ísrael. Altso, um tú gert tað tvær, tríggjar ferðir, so siga teir bara an experienced, altso, innovator. Teir síggja ikki nakað negativt. Tað vil siga, at leiðsla er nakað við at tora at feila. Tað er so ræðuliga viktigt at tora at feila. Vit gera hópin av feilum alla samma tíð. Sjálvandi skal man læra tað. Tað skal ikki blíva ein vani. Nei, nei. Sjálvandi skal man læra feilum. Man hevur ikki hug at feila, so er tað óbehageligt at feila. Eingin vil feila fyri vilja. Eingin. Tað er óbehageligt. Men summi blíva við, blíva við. Og tað er tey, sum koma longst. Tað er tey, sum tora at blíva við. Sjálvt um tey knalla høvdið í pannu múrin, so venda tey hørðarnar, so ganga tey víðari. Sjálvt við nógvum bláum merkjum, so ganga tey víðari. Altso, tað er tann, sum gongur tað ekstra míl, altso ein eyka kilometur. So leiðsla er ein stórur partur av lívinum hjá mær, og eg eri fascineraður av leiðslu. Eg eri fascineraður av menniskjum. Eg eri fascineraður av, hvussu tú kanst fáa nógv burtur úr menniskjum. Børnum, sum spæla ítrótt, hvussu fært tað besta burtur úr teimum til dømis. Tað er ein kunstur, sum duga tað so fantastiskt væl. So, men eg havi havt eitt langt, altso, eg havi havt eitt lív, sum hevur verið, ja, ja, eg havi verið í nógvum vasum, altso, bæði innanfyri fótbóltin, landsliðini, og formaður í politiskum flokki, og løgmaður, og eg havi prøvað øgiliga nógv, tað má eg siga. Eg havi verið heldigur. Tað má man siga. Tín politiska karriera hevur verið øgiliga, øgiliga heldigur. Skjótt. Ja, ja, tað er hon ikki. So man er heldigur, tað má man siga. Men hinvegin, so meira man venur, heldigari blívur man. So heldur tú heldur nakað, man tileignar sær? Meira enn nakað, sum er Heldur kemur við knallhørðum arbeiði. Ja. Tann sum arbeiðir mest, tann sum trenar mest, hann er heldigast. Tú blívur heldigur, viss tú arbeiðir nógv, trenar nógv. Hevur tú eina fyritøku, sigur tú? Ja. Hvat slag av fyritøku er tað? Innanfyri hvat? Marknaðarføring á sosialum miðlum. Geri Tað er ordiliga spennandi. Ja. Kreativt, fantastiskt. Ja. Tað er ordiliga, ja, tað er spennandi. Marknaðarføring er, ja, tað er nakað fyri seg, hvussu man ger tað rætt, hvussu man fangar fólk, tørvin á fólki, hvat tørvurin er. Ja, virkuliga. Og so er hann serliga sosiale miðlar, har tað er so nógv vas og fjas, at tá man má virkuliga fanga tað, sum fólki dámar ikki. Tað er ikki altíð tað penasta, uppsetta, grafiska, Nei, nemliga. stíva, sterila. Tað er faktiskt slett ikki tað, fólk dámar ikki. Nei, nemliga. Nemliga. Og at finna tann lykilin har og tvista lykilin alla tíð, tí tað broytist jú. Ja, ja. Tað er ræðuliga fascinerandi. Ja. Tú nevndi, Janne, at tað var hart at sita sum løgmaður tá í bankakreppuni. Ja. Men tú lærdi nøkur ting. Viss tú hevði sitið sum løgmaður umaftur í eini bankakreppu, hvat hevði tú so gjørt øðrvísi? Tað er øgiliga ringt at gera nakað øðrvísi, tá tú ikki hevur so stóra ávirkan á, altso, upp til, altso, tú veitst, viss tú ikki ert inni á bananum og liðið tapir dystin, so hvat skalt tú hava gjørt, viss tú ikki ert ein partur av tað, sum hendir upp til, va? Men eg trúgvi, at vit øll skulu læra av og minnast til, ikki gloyma, hvussu viðbrekin vit eru sum land, hvussu viðbrekin okkara búskapur er, tí at vit eru so avhangig av hesum laksinum hjá okkum og so fiskinum. Altso, tað vil siga, at tá alt sær út til at ganga allarbest, tá kann eitt ella annað henda. Tað er víst, søgan hjá okkum hevur víst tað ferð aftan á ferð aftan á ferð. Og tí er tað einasta, man kann gera seg kláran til sovorðið nakað sum hatta her, tað er at konsolidera seg. Akkurát sum tú ger heima og í fyritøkuni hjá tær. Royna at brúka nógvar pengar til innovatión, marknaðarføring, hvat veit eg, men leggja nakað til síðis. Ja. Til verri tíðir. Altso, viss tú skalt hava eina lang, viss tú skalt vera í tí longra løpinum, men tað, sum tað lærdi meg, er, at vit høvdu bæði beinini á jørðini, vit vóru púra rólig. Altso, vit taklaðu tað væl, og hvussu so strævið tað var, so setti eg mær fyri altíð at vera smílandi til arbeiðis, eisini um morgunin. Og tað so fingu vit aftaná frá arbeiðsfólkinum í Tinganesi, hvussu eg kundi vera so glaður og vísa so nógv yvirskot, mentalt yvirskot, tá ið alt stóð at rilla í veruleikanum. Alt tað føroyska samfelagið í veruleikanum við bankarnar. Tað var kanska nógv alvorligari enn tað kom út alment í veruleikanum. Tí at nógv vinnulívsfyritøkur ringja til mín, hvat skal man gera við pengarnar? Skulu vit flyta pengarnar av landinum? Skulu vit, altso, man kallar tað run á ein banka. Tað er tá øll fólk, sum fara at taka pengar út. Tað er so 92, ja. Tá skramlar bankin. So viss run var á bankarnar í Føroyum tá, í 2009, 10 tá, so er tað heilt galið. So er Føroyar farið totalt frá botns. Og tað kundi gott hent. So at, men tað sum eg gjørdi meg, tað setti meg fyri, eg skuldi vera blíður, smílandi, vísa yvirskot. Tí at øll hyggja eftir leiðara, at øll hyggja eisini eftir leiðaranum, hvussu hann uppførir seg. Viss ein leiðari skal vera í panikk, ella ein leiðari fer í keddir og ringt humør og kann skelda onkran, sovorðið nakað. Tað er ikki ein leiðari, sum hevur yvirskot til at broyta nøkur ting. Men Anders Fogh Rasmussen, fyrrverandi danski statsministarin, hann ringdi til mín og spurdi, um vit vildu vera partur av danska bankapakkanum tá. Tað var innskjótarar, tú kundi garantera, viss tað var pengar í bankanum tá. Og tað blivu vit so heldigvís. Tí viss vit ikki vóru partur av danska bankapakkanum, so er Føroyar farið, so er tað farið húsagang. So er Føroyar reelt farið á knóranum. Tí viss ein banki sleppur at fara í Føroyum, so fara hinir við. Tað er, vit hava viðbrekið bankasystem í veruleikanum, tá ið vit hava so viðbreknan búskap. Men sjálvandi lærir tú nógv ígjøgnum sovorðnar ringar tíðir. Men so byrjaðu uppgangstíðirnar aftur tá í 2013. So byrjaði alt at ganga tann rætta vegin aftur, ja. Og tá var tað meira spennandi, motiverandi. Men fyri meg persónliga var tað ein veldig suksess í 2011, tá eg stillaði upp til valið, veitst tú. Eg fekk jú mettal av atkvøðum. Fekk tað mesta. Eg fekk tað størsta talið av atkvøðum nakrantíð í Føroyum. Ja, tað minnist eg. 1979 atkvøður. So í øllum teimum ringu tíðunum, so allíkavæl, so fekk eg persónligt eitt stórt herðaklapp fyri, hvussu eg hevði verið, hvussu vit, eg, vit í samgonguni, høvdu verið taklað búskaparkreppu. So man gongur sjálvandi út frá, at man so fær so herðaklapp, at man hevur gjørt nøkur ting rætt, tá. Ja. Tá man gongur, ella, tað má vera ein stór byrða at máa vera hesin sterki leiðarin altíð. Hvussu fær man avreins fyri hesum frustratiónum, sum man ikki má vísa? Ja, eg havi gjørt nógv ítrótt. Ok. Eg renni langar túrar, ja, ella fari í súkklu niður til París. Ok. Við Team Rynkeby. Eg var við í 2014, 2015. Ja. Aftan á alt hetta her løgið, við bæði makrelkríggið og alt hetta her, ja. So eg súkkli bara niður til París, ella renni ein túr, og ein langan túr. Eg havi svomið hvønn einasta morgun í 20 ár, 1 kilometur. Í sjónum? Nei, í svimjihylinum. Eg akkurát byrjaður í sjónum. Ok, ja. So ítróttur, fysiskt, at halda seg fysiskt í form, tað er ein partur av lívinum hjá mær. Eg haldi, tað er ræðuliga viktigt, at man heldur seg fysiskt í form, at man er væl fyri, at man orkar væl. Tá hevur tú tað eisini best psykiskt. Tá hevur tú sálarligan javnvág, frið, ganga túr út í hagan, náttúruna. Er tað trygdarbelti har? Nei. Koyrir tú 1 kilometur for skjótt, so bipar hann. Ah. Hann lesur ferðsluskeltini og vegstrikur. Ok. Ja, so hann sigur frá. Ja, ja, ja. At eg nevndi jú áðni við, at bilarnir verða automatiskir, so at tað er longu byrjað, bilarnir bremsa, viss ein bilur frammanfyri bremsar, so bremsar hesin eisini. Eg kann einki gera. Nei, tað er longu komið. Ja. Men nøyaktigheit má blíva størri. Ja. Tað vil siga, tú mást upp í, eg veit ikki hvat, 6, 7, 8 G, ella hvat tað er. Teir testa nógvar bilar í løtuni, Mercedes testar, eg veit. Tað skal reagerast øgiliga skjótt, viss tað skal hava alt totalt automatiskt. Ja. Enn er tað bara við avstand, men tað verður nøkur fá ár, so kann man sikkurt tað, tað er eisini. Tú, eg havi hug at spyrja um eitt eisini. Tú hevur børn, ha? Tríggjar dreingir. Tríggjar dreingir, ja. Tá man er ein sånn arbeiðshestur og skal halda seg sjálvan í form, hvussu jonglerar man millum arbeiði og familju? Á ein ella annan máta sigur man ofta, viss man skal hava okkurt gjørt, so skal tað gera tað við fólk, sum hava nógv at gera frammanundan, men eg haldi, eg havi gingið óalmindiliga høgt upp í at vera her fyri dreingirnar. Altso, vikuskifti og sovorðið nakað. Eg eri ræðuliga påpasseligur at ikki forstýrast, altso, vikuskifti. Ok. Altso, so eisini aftaná, eg havi tikið, jú, eg havi heilt sikkurt, eg arbeiddi nógv tey árini, sjey árini, tað er eingin ivi um tað. Eg arbeiddi øgiliga nógv. Eg veit, eg føldi tað eisini sum eitt kall. Man følir tað sum eitt kall fyri landið, ja. Ja, man ger tað. Men tú skalt ikki sita so, tú skalt ikki sita meir enn tvær periodir sum løgmaður í Føroyum. Tú skalt ikki sita so, altso, tá hevur tú ikki meir sum so, akkurát sum á tí positiónini. Ja, tú brennur simpelthen í báðum endum. Tú koyrir øgiliga hart, tá. Men eg havi nakrar tíðir, altso, vikuskiftið hevur, tað var heilagt. Eg havi øgiliga nógv saman við dreingjunum í ítrótti og sovorðið, nakað fótbólt, eg havi altíð fylgt við runt Føroyar í fótbóltskappingum og sovorðið nakað, so tað er ein kombinatión eisini í ítróttinum og sovorðið nakað, at man er saman við børnum nógv í ítrótt. Og eg má ganga fleiri túsund túrar runt Havnina við barnavogninum eisini. Øllum trimum dreingjunum, bæði í sól og ódnarveðri, hvat veit eg. So, nei, tað havi eg ikki varhugan av, at tað er, men sjálvandi, tað kann ganga út yvir familjuna, tað kann tað saktans, tá tú hevur eitt sovorðið arbeiði. Tað ger tað. Viss tú ikki passar uppá, so ert tú for nógv on í arbeiðinum, ja. Og so er her við telefon, iPhone og tað kann vera ein drepari í einum hvørji, hjá einum hvørji familju, at tú ikki ert til staðar, at tú altíð ert bara on í einum telefon, ja. Ja. Tað vil siga, tú missir sambandið við tey nærmastu, ja. So nú havi eg tvey lítil børn, og tá man arbeiðir fyri seg sjálvan, so er tað nógv ting, sum skal gerast. Og man hevur nøkur mál, man vil røkka tey, og tað er hart. Ja. Og so, tú veit, er tað, gongur tað til børnini, ella gongur tað ikki, ella er tað ok? Ja, nemliga. Tað er øgiliga ringt. Øgiliga ringt. Tú fært ringa samvitsku eisini, ja. Ja. Og tú má ikki, altso, tað er ræðuliga ringt at hava eitt toppjobb og hava ringa samvitsku. Ok. Altso, tað er næstan ómøguligt. Altso, so mást tú gera tað. So mást tú simpelthen gera ein eyka innsats við at vera saman við børnum. Altso, tú kanst ikki ganga alla tíð við ringari samvitsku. Tú mást hava tingini avklárað. Og tað sum, ja, tað størsta, tykki eg, hjá einum leiðara, tað er øgiliga fá menniskju tora. Ver 100% ærligur um tínar kenslur. Ok. Ver 100% ærligur um tínar kenslur. Yvir fyri sær sjálvum? Yvir fyri tær sjálvum og eisini yvir fyri teimum, sum tú arbeiðir saman við. Viss tú ert keddur ein dag, tor at sita við onkran, sita við tann, sum tú arbeiðir saman við. Veitst tú hvat, eg, simpelthen dagurin í dag, eg eri simpelthen útlúgvaður. Altso, eg kundi akkurát sama lagt meg í songina, eg burdi slett ikki komið upp. Altso, tor at vera ærligur. Allir teir størstu toppleiðararnir í heiminum, teir eru botnærligir um seg sjálvan, sína psyku, eisini tá teir kommunikera mál, altso kommunikera, hvønn veg teir ætla sær nakað. Teir eru so óalmindiliga ærligir, at teir goyma ikki. Teir goyma ikki ting. Fyri at, sum vit inni á Jáni eisini, skal fáa fólk við, tú má vera 100% ærligur rundan um, hvussu tú hevur tað, hvussu tú heldur, at øll skulu gera tað. Viss eg haldi, at tú hevur ein veikleika í kommunikatiónini hjá tær, so má eg siga tað við teg. Vit fáa ikki ordiliga optimalt burtur úr tær nú. Tú hevur betri evnir enn hattar. Tú má loysa hasa uppgávuna betri enn tú gjørdi. Altso, á ein góðan, konstruktivan máta. So at tú hugsar, "Wow, eg blívi betri av hasum her. Eg blívi betri av hasum her. Eg fái veruligt input her, sum eg kann brúka til nakað." Eitt konstruktivt input. Og tað er í viðurskiftum, viss øll menniskju klára tað, so vil tað vera perfekt. Ja. Men tað er toppleiðari, longri tú kemur upp og longri tú hevur leitt, so fært tú royndirnar í at tora at vera trúgvur móti tær sjálvum og vera botnærligur móti tær sjálvum. Eisini viss tú slett ikki tímir tað, altso, so sigur tú, veitst tú hvat, eg eri settur leiðari, men virðini her í fyritøkuni her, tað passar ikki til míni virði. Eg finni mær annað arbeiði. Altso, tað er, tú kanst ikki vera ein stað, sum tú ikki vilt vera innast inni og fáa nakað burturúr samtíðis. Tú fært ikki optimalt burturúr, viss tú ikki ert ordiliga glaður fyri tað, sum tú gert. Tú kann fungera. Ja, men ikki optimalt. Slett, slett, slett ikki. Hvussu heldur man finnur út av, hvat man vil gera, hvat man dámar at gera? Lurta eftir sær sjálvum. Búkfornemmilsi. Ja. Tað er altíð rætt. Tú veitst innast inni, hvat er rætt. Tú torir bara ikki gera tað, tú roynir at argumentera. Nei, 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 handan vegin, hendan vegin, tú veitst innast inni, hvat er rætt. Tú veitst altíð í brúkinum, í hjartanum, hvat er rætta, hvat er tað rættasta at gera. Tað gert tú. Um tú sigur mær, nei, tað passar ikki. Jú, tað gert tú. Títt fyrsta, hatta er skeivt, hatta er rætt, hatta er skeivt, hatta er rætt. Tað, sum tú hevur lært frá barni av, rætt og skeivt, tað hevur tú, ber tú við tær í lívinum. Onkuntíð kann tað vera nógv behagiligast bara ikki at lurta búkfornemmilsini, so eru øll kanska glað. Ja. Ja, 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 tey verða glað. 14 dagar. Tey verða glað ein mánað. Men tey verða ikki glað í tí, sum tú veruliga setur tær fyri at náa. Saman við góðum fólki, saman við tínum, tey sum arbeiða hjá tær, ella kollegar, ella hvør veit eg, ja. Altso, so tað er at vera ærligur fyri sína búkfornemmilsi. Altso, hetta er tað. Eg ætli mær handan vegin, tit. Eg havi hetta her, er fyrimunur, eg havi tosað við fólk. Hetta her er kósin. Ja. Ja, tað er interessant. So tað er. Tá tú hevur ein problemstilling og ikki veitst, hvat tú skal gera, hvat vendir tú tær so til? So spyrji eg fólk. Eg kann gott spyrja fólk, sum eg kenni væl. Politiskt kenni eg ræðuliga fólk úr øllum flokkum. Ja. Eg kann ikki spyrja fólk sum egnaflokki. Ok. Eg kann gott spyrja fólk úr heilt øvuta. Tjóðveldisfólk kunnu hava nakrar góðar, ordiliga góðar vinklar á nakrar problemstillingar. Tað kunnu tey saktans. Altso, tað er at duga at brúka fólk uttan at døma tey áðrenn. At brúka tey púra opið og ærligt. Og kennir tú tey, tú kennir, at tey hava verið gjøgnum eitt langt lív, tá diskuterar man, so kollegar løgtingslimir. Vit diskutera, vit eru góðir, løgtingslimir eru góðir kollegar. Vit eru ikki í boksihandskum. Nei, er tað ikki? Nei, tað halda jú nógv fólk, at vit boksast har, tá vit ikki eru á tingsins røðarapalli, ja. Men vit eru altso góðir kollegar. Drekka kaffi saman, eta saman, og vit venda eisini problemstillingum. Nakrar loysnir eru for viktigar til at fara út í partapolitiskt. Fniddur og fnaddur. Fniddur og fnaddur, sigur man á donskum. So spyr fólk, sum tú hevur álit á. Tað trúgvi eg er óalmindiliga gott. Meira royndir tú fært, so kanst tú, altso, so hevur tú ofta verið í støðunum fyrr, ja. Og so fyritøkur, so seta teir góðar nevndir eisini, sjálvandi. So tað eru fólk, sum tú veitst hava nakrar kompetensir. So tað er aftur hetta her, at elska at samskifta og at elska menniskju. Dáma at vera saman við menniskjum. Ja. Eitt sum motiveraði meg til at gera hetta her, tað var, at ein fortaldi mær eina ferð, at hvis man skal læra her í lívinum, skal man helst læra frá fólki, sum hava gjørt tað. Og man lærir best, tá man sjálvur er í eini óbehagiligari støðu, tað vil siga, at vera saman við fólki, sum eru, altso, ikki hægri í hierarki, men sum hava nógv meira royndir enn ein sjálvur. Ja, ja, sjálvandi. Ella í einum selskapi, har man følir seg býttan. Ja. Skal ikki, ja. Nei, altso, býttan, altso, tú veit, har man kann suga vitan til sín. Ja. Men fólk eru óalmindiliga hjálpsom, og tey blíva øgiliga stolt, viss tú spyrt tey nakað. Viss tú spyrt menniskjur um eitt ella annað, tey føla, veitst tú hvat, hasin persónurin hevur akkurát givið mær álit. Hann spyr meg um nøkur ting, ja. Og tað er merkiligt, hvussu hjálpsom fólk eru, viss tú veruliga gevur teimum álit og spyrt tey: Veitst tú hvat, eg siti her við hesum her problemstillingum, eg veit, at tú hevur gjørt hetta. Hvussu taklaði tú tað, ella hvussu heldur tú, tað er besti mátin, eg takli tað uppá? Viss tú fer inn til tann persónin og spyrt hann um tað, so føla tey seg virkuliga lyft upp og beærað, at tú spyrt tey um sovorðin ting, ja. Og tað er óalmindiliga viktigt. Tá vísir tú sum menniskja, at tú leggur ein sveran beslutning hjá tær yvir til ein annan persón. Og tað er ikki bara bara. Nei. Tað er tað virkuliga ikki. Líka mikið hvør man er? Tað er tað, tað er totalt líka mikið hvør man er. Ok. Tað er tað, heilt sikkurt. So. Ræðuliga áhugavert. So nú hava vit koyrt ein túr. Ja. Hvat inntrykk, hvør eri eg? Hvat inntrykk fært tú? Tú ert ein empatiskur leiðari. Empatiskur leiðari. Tað er mítt inntrykk. Ja. Og hevur sterkan integritet, eitur so, sterkan samleika, ella sterkan sjálvskensluna. Eg trúgvi tað, viss eg skal seta orð á meg sjálvan, ja, og til tað, sum eg funni út av fyri 10, 15 árum. Hvat er við, man veit jú, tað er sikkurt nakað við, men eg haldi, eg dugi eitt, og eg dugi so nógv onnur ting, sum slett ikki dugi. Eg dugi at motivera fólk. Altso, tí at eg havi gjørt í vinnulívinum, eg havi gjørt í politikkinum, eg havi gjørt í ítróttinum, tá eg havi verið liðformaður og sovorðið nakað, at fáa leikarar út á akkurát eitt sindur meira. Og hvussu ger man tað? Tað gert tú við at vera, sum eg sigi, Johanne, altso, ja, tú nevnir empati, altso empati, empatiskur, at skilja onnur menniskju, ja. So tað er, so. Hetta var stuttligt. Ja, hetta var annarleiðis. Ja. Og tað er gott, at tú ringir, ein ung dama ringir so á hendan mátan. Fyrst er at prøva tað. So tað vil siga, at tú gert nakað, tú gert eisini nakað serligt. So. Tað er fínar greiðir, og eg kann standa inni fyri hvørjum einasta orði, eg havi sagt. Ordiliga gott. Ja. Super. Kaleo, túsund, túsund, av hjartanum túsund takk fyri, at tú vildi vera við. Hav tað ordiliga gott, og gott val. Takk somuleiðis. Ja, ja. Og alt tað besta. Í líka máta. Ja. Góða eydnu, væl. Ja, takk fyri tað. Takk fyri tað. Ok. Ok, bye.